Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Россиын трос этажъем коркаослы электрон паспортъёс дасяны кутскизы. Управляющей компаниослы но ТСЖ-ослы сыӵе ужкагазъёс дасяны но интыысь ас кивалтонъёзэ сётыны ужпум пуктэмын. Улонэз утьыны 15 минут. Можга карын Удмуртиысь спасательёслэн учениоссы ортчизы. Тылпу кысӥсьёсын ӵош спасательёс но ас быгатонлыкъёссэс малпам шорез учыръёс вылын эскеризы. Алнаш ёросысь калыклы мерлыко юрттэт сётон удысын 110 ӧнерчиос тыршо. Соос арлыдоос понна ӵемысь нылъёсы-пиоссы интыын луо. Вуылом Асанысь арлыдоослэн юртазы. Россиын трос этажъем коркаослы электрон паспортъёс дасяны кутскизы. Управляющей компаниослы сыӵе ужкагазъёс дасяны но интыысь ас кивалтонъёзэ сётыны ужпум пуктэмын. Удмуртиын 34 400 котыр коркаос паспорт басьтозы. Трос этажъем коркаослэн электрон паспортазы пыртэмын луозы ёрос но кар администрациослы кулэ луись ивортонъёс. Со юртлэн огъя быдӟалаез, ӟечлыкез, выльдӥськон-лэсьтӥськонъёсъя ортчытэм ужъёс, озьы ик музъем, кытчы интыяськемын та корка, юртлэн кивалтон амал но мукет. Со лэсьтӥське жилищно-коммунальной возёсын югдурез чакласа возён вылысь. Ӧнерчиос верамъя, электрон паспортъёсты лэсьтон трос этажъем коркаослэсь базазэс кылдытонъя нырысетӥез гинэ вамыш. Азьланяз та ласянь трос ужъёс быдэстыны чакламын на. Туэ нырысетӥ пӧсьтолэзьысен элькунысь калыклы мерлыко юрттэт сётон удысын ужасьёслэсь уждунзэс 47,5 процентлы будэтозы. Со сярысь ивортӥз Удмуртилэн азьмуртэз Александр Волков мерлыко юрттэт сётонъя министерстволэн паськытатэм коллегияз. Туннэ та удысын 6300-лэсь трос адями ужа, но со тырмыт ӧвӧл. Туннэ эмчиослы, мерлыко ужасьёслы, эмсузэръёслы, санитаръёслы кулэяськон вань. Уждунэз будэтыса, троссэ вакансиосты ворсаны луоз, оско министерствоын. Калыклы мерлыко юрттэт сётон удыс шугъяськонъёслэсь тужгес но утьымтэ муртъёсын ужа. Соос пӧлын пересьёс, сӧсыръёс, ветеранъёс, начар улӥсь семьяос. Пусйымон соиз, удыслы висъяськись уксёлэн быдӟалаез арысь аре будэ. Мийым 4,9 миллиард манет сётэмын вал, валь арен ӵошатыса, со 9 процентлы уногес. Со 500 сюрс адямиослэсь улонзэс капчиятыны юрттӥз. Алнаш ёросысь мерлыко юрттэт сётон удысын 110 ӧнерчиос тыршо. Соос огназы кылем арлыдоос понна нылъёсы-пиоссы интыын но луо. Лена Слесарева вуылӥз Асанысь арлыдоослэн юртазы. Кырӟанъёс нуналлы быдэ сямен чузъясько, вӧлмо пересьёслэн юртазы. Кырӟан сяменызы 22 песянайёс но песятайёс оло нош вань улонзэс син азязы пукто. Котькудӥз татчы пӧртэм сямен сюриз. Кинэ ке пиналъёсыз аналтӥзы, нош кин ке чылкак огназ. Магаданын улӥ, отын ведь пересьмем бере улон нет, ӧвӧл ни. Кезьыт отын. Бертӥ. Картме отчы ватыса кельтӥ. Аварие сюрыса быриз, кезьыт ке кылиз. Бон бертыкум ветло ай шуыса бертӥ вал но, улон туж секыт луиз ук. Ӧй ни ветлы. Дарья Ивановна огназ, улонзэ шулдыртӥсьёсыз, нылпиосыз ӧвӧл. Соин ик пересьёслэн юртазы улыны кариськиз. Татын ваньмыз кельшем, рулӟыса вера кышномурт, но мурт юрт — со мурт юрт ни. Котырысь адямиос умоесь, котьку юрттыны дасяське но. Каждыйзылэн вань социальный работниксы, договор заключать кариськом, социальный работникъёс соослы сиён пӧзьтыны юрттӥсько, магазинъёсы ветлыны, мисьтаськыны, ну, тани прогулкаосы, больницаосы сопровождать кариськом. Юртын улонзы огсыр мынэ ке но, ӵемысь аспӧртэмлыко учыръёс но пумисько. Кылсярысь, яратон. Тани Емельяновъёс татын семья кылдытӥзы. 2011-тӥ арын гожтӥськизы. Иван Васильевич учкымон воргорон, ужтэк пукыны уг чида, котьмар борды басьтӥське. Но кусыпъёсты утёно, шуэ кузпалыз, кышномуртъёс татын трос. Местамы душ мам медаз пыры. Тамара апай татчы улыны лыктэмезлэсь азьло ик синйылтӥз ни вал вуоно кузпалзэ. Ох, шуко, бигерпи, бигерпи, бигерпи пыре. Бигерпи конце концов мыным вуиз. Тӥни озьы улӥмы. Яськом, куим, ум бере, окмес окмы. Туннэ Алнаш ёросын мерлыко юрттэт сётон удысын 110 мурт тырше. Кулэяськисьёслы, соос пӧлы арлыдоос сяна сӧсыръёс но пыро, юрттэт пӧртэм ласянь сётӥське. Доразы учкиськом, со самой дунтэм усе, со самой туннэ нуналлы актуально, самой востребованно. Вот тӥни сыӵе юрттэт, куинь отделение сётэ, вань срочная социальная служба, отын соос муръёзэс тупатъяса ветло гуртъёстӥ, электропроводказэс, пичи чыры-пыры ужъёссэс лэсьто, корказэс тупатъяло. Кемалась ӧвӧл кылдӥз на эшшо одӥг ёзэт. Мерлыко юрттэт сётон центрысь ӧнерчиос шуг улон учыре сюрем пиналъёсын ужалозы. Озьы бере, ёросысь вань кулэяськисьёс юрттэт басьтыны быгатозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Улоназ утьыны 15 минут. Можга карын спасательёслэн учениоссы ортчизы. Отчы элькунысьтымы 45 огазеяськонъёс пыриськизы. Спасательёслэн дышетсконазы вуылӥз Надежда Николаева но. Кӧня пол вандылэмын вал та вуж машинаос, лыдъяны секыт. Спасательёс сюрес вылын шудтэм учыръёсы шедем адямиосты поттонэз чапак соос вылын эскеро. Учениосын спасательёс бадӟым группаосын ужало, шуэ Вавож ёросысь Максим Чижов. Нош зэмос авариосы ӧнерчиоссы кыкназы гинэ потало. Соин учениосын валтӥсез ужпум — ог-огенызы ӵош ужаны дышетскон. Алигес ачиз Максим КамАЗэн шуккиськем машинаысь юэм пиосмуртэз поттӥз. Автомобиль был старый, его буквально сложило пополам. Вот. А то, что он был не пристёгнут, он буквально лёг на сиденье. Вот. И автомобиль вот так вот сложило. Остался жив. Примерно ход действий такой же. То есть срезаем крышу. Вот. Но там пришлось автомобиль разрезать пополам. Таӵе авариосын учениосы пыриськись котькудӥз спасатель пумиськылӥз. Элькунысьтымы сизьым ёросъёс пыр федерал сюрес ортче. Шудтэм учыръёс дыръя 90 процентэз палаяз спасательёс юрттэт сётыны потало. Милям али машинаосын, кудъёсыз пожарной частьёс федеральной трасса вылын, ваньмаз вань гидроинструментъёс. Ми дышетскемын соин ужаны, потӥськом машинаос шуккиськем интые, юрттӥськом адямиослы, значит, машинаосты вандылыса поттаськом отысь и нырысетӥ медицинский помощь оказывать кариськом. Сюрес вылын шудтэм учырлэсь бервылъёссэ утялтыны оглом 15 минут кулэ. Но со машиналэн маркаеныз герӟаськемын на. Кунсьӧр автомобильёсты утялтонлы тросгес дыр кошке. Учениос возьматӥзы: спасательёс сюрес вылын луылӥсь шудтэм учыръёсы шедемъёслы юрттэт сётыны дась. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Выль вордӥськись нунал но арня тунсыко но умой иворъёс мед ваёз. Ӟеч луэ.